shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma shuˍ le shaˍ laˇ. Awˬ tawꞈ ma ceh ngaˬ hui iˉ kaˆ hpfuhˇ piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, a yaˇ kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ cawˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, nyi ma uiˍ mvuh ve ca shawˇ to chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, nyi ma uiˍ mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o cawˬ la chi yoˬ. Awˬ tawꞈ ma ceh ngaˬ hui iˉ kaˆ hpfuhˇ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ naˬ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ maˬ cawˬ nyi ma uiˍ mvuh ve awˬ ceuˬ, เวลาเราคลายเกินนะ leh nyi ma uiˍ mvuh ve awˬ ceuˬ. Chi a ma yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu kuˉ piˇ kaꞈ g'a laˇ k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ kaꞈ pa laˇ k'o htaˇ, haˍ yaˇ maˇ heˆ taˇ ve taˇ hk'a shuˍ lehˬ, awˬ lawn yawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve ceh cawˬ leh G'uiˬsha shiˍ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chi a ma oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve maˇ daꞈ laˇ daꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lehˬ, teˇ ceuˬ le le paw sha teˇ ceuˬ le daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ geh teˇ geh co ha hpawˇ teˇ geh ngaˬ hui leuˉ leh uiˍ la tcuh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo lehˬ, teˇ pawˆ nyi htaˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ chi nawˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ nawˬ ve awˬ yanˇ shawˉ pawˍ hk'a nyi k'ai ce, hk'a bon bon nawˬ shiˍ laˇ chehˇ tuˬ ve maˇ shiˍ lehˬ k'oˆ maˇ g'a. Chi a pa taw k'oˆ gaˇ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ nehˆ nawˬ nawˬ ve a shaꞈ k'oˆ suhˉ k'awꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ chi biˬ gaˇ laˇ k'o, caˇ ve teˇ hkui ceh kaꞈ maˇ caˇ cawˇ laˇ k'o hk'a te le, suh k'ai ve teˇ hkui k'ai leh maˇ k'ai cawˇ laˇ k'o, lehˬ suh ve, yuˬ e ve. Chaw nawˬ awˬ to nawˬ aꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ va tuˬ chehˇ pa cawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw chi hk'e maˇ nehˆ maˇ nawˬ ve le, a lehˬ, yuˬ tiˍ maˇ g'a chaw yaˇ a shaꞈ cawˬ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui na laˇ ve, nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ pawˬ laˇ. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ maˇ hk'oˆ mehˍ chaw lehˬ, nawˬ bon yehˬ taˇ chehˇ leh maˇ hk'oˆ mehˍ. Mvuhˇ suhˍ teˇ hkeh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca k'oˆ ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ pawˬ laˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi a yeˇ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ lehˬ, nawˬ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ leh awˬ suhˉ pawˬ laˇ. Liꞈ hpu shiˍ jaˇ laˇ Yeˍsuˆ maˇ g'a. Liꞈ hpu shiˍ ve maˇ oˬ ve chaw, Liꞈ hpu Yeˍsuˆ awˬ ce taˇ kaꞈ maˇ taˇ k'ai tuˬ chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu cawˬ ve teˇ le le, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ le le Liꞈ hpu cawˬ pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai laˇ, maˇ k'ai. Mawˇ ve Liꞈ hpu kaꞈ, Liꞈ hpu cawˬ kaꞈ, mawˇ naˆ g'a k'ai tuˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ. Awˬ lawn a htoꞈ ma le, maˇ ve Liꞈ hpu ceh shiˍ leh, Liꞈ hpu hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo nawˬ maˇ g'a shiˍ pa taw, lehˬ, ca Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, nawˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ nyi ve yoˬ. Lehˬ, Liꞈ hpu ve lehˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu a nyi htaˇ, Liꞈ hpu henˇ htaˇ shiˍ gaˇ tuˬ teˇ maˬ ceh nyi ve maˇ ve, eˇ ve le. Lehˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ ve maˇ daꞈ laˇ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a teˇ htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ tuˬ cawˬ jaˇ ve Liꞈ hpu shiˍ kaꞈ. Chi pa taw chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'a daꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ venˇbaˆ yaˇ te leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ nawˬ venˇbaˆ yaˇ te leh G'uiˬsha yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve aꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ maˇ ve G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ. Lehˬ, ศาสนา hk'aw chehˇ ve teˇ maˬ ceh. Chi a law yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve te leh ngaˬ hui te yuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te te k'o shaˍ taˇ ca k'oˆ le, tawˇ hkawˇ ve chi hpiˇ a ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, lehˬ hpehꞈ chehˇ ve, a shu pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw. Chi a law chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo awˬ viˉ paˍ laiˉ pawˆ ngaˬ hui shu awˬ lawn shiˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nawˬ awˬ to nawˬ hk'a lehˬ shuˍ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Lehˬ, nawˬ awˬ to nawˬ hk'a lehˬ shuˍ laˇ ve, chaw yaˇ awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ lonˉ ma nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Teˇ maˬ venˇbaˆ yaˇ, teˇ maˬ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ le, daꞈ ve chaw cawˬ ve, oˇ ve chaw daꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ yaˇ hk'aw a taˍ k'awꞈ cawˬ le, chaw haiˬ lehˬ maˇ daꞈ te ve chaw. Teˇ g'aˇ maˇ daꞈ te ve chaw leh, venˇbaˆ yaˇ te leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la tuˬ chaw ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa ve maˇ heˆ. pa ve chaw, chaw yaˇ te g'a yoˬ. Nawˬ haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi shu mawˇ hpawˇ ve laˇ, awˬ pa te laˇ, yaꞈ maˇ caˇ laˇ, awˬ hk'e le htawnˍ hk'aw g'a geh ve htawnˍ hk'aw taˍ ve awˬ liˇ hk'a paˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ pawˆ awˬ liˇ hk'a paˍ maˇ g'a pa ve, yaꞈ nyi hkiˬ tawˍ chehˇ ve, hkiˬ dawˬ ve chaw, yaꞈ maˇ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ oˇ kaˬ ve leh nyiˇ shehˆ a pa kaꞈ te leh a hk'a pa ve, yawˇ te chehˇ awˬ liˇ hk'a paˍ piˇ g'a. Chaw yaˇ, chaw yaˇ, chaw yaˇ chaw chaw peˬ pa piˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, chi teˇ maˬ k'o daꞈ ve k'o te leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw yaˇ hk'aˇ hk'e te pa le. ศาสนา lehˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw te leh, lehˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ te leh chaw yaˇ chaw daꞈ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo te leh, yawˇ hui peˬ pa ve k'o a g'a. Awˬ liˇ hk'a pa, yaꞈ nyi hpaꞈ teˇ g'uiˬ, awˬ tehˬ na hpaꞈ leh yawˇ hui G'uiˬsha ca leh yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui ve g'aˇ hteꞈ yawˇ kaꞈ ce liˇ ka liˇ g'aˇ hteꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'o, yawˇ chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a. Lehˬ yawˇ shu mawˇ maˇ hk'awˇ, haˉ chaw paˆ maˇ te, shu maˇ dawˬ, tcuh maˇ dawˬ. Lehˬ ศาสนาพุทธ teˇ hpaˍ maˇ g'a chi hk'e chaw daꞈ maˇ jaˇ. Chi a law yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui co ha a shaꞈ chi maˇ pa tuˬ yawˇ hui te maˇ g'a. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve te g'a ve le. Chi a law ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve leh htaˇ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa ve chaw a shaꞈ, co ha a shaꞈ oˇ ve pa ve. Chi a law Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ leh teˇ maˬ, co ha hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ peuˬ laˇ k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ co ha a shaꞈ pa-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'e teˇ hpaˍ chi chi pa taw teˇ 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 yawˇ a htoꞈ ma peˬ pa tuˬ yoˬ le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ peˬ pa tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'e teˇ hkeh chi awˬ ความรู้สึก k'oˆ ve le, feeling k'oˆ ve, nyi ma jawˬ caˆ teˇ maˬ caˉ daꞈ leh maˇ awˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ chi yaˇ ehˉ ve taˇ heˆ. Lehˬ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw kaꞈ a laˬ hk'e, venˇbaˆ yaˇ pa nyiˇ ceuˬ, chaw yaˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ nyi k'o a laˬ hk'e shehˆ ceuˬ cawˬ ve hk'aˇ k'o lonˉ ma nyiˇ ceuˬ k'oˆ ve ngaˬ chi hk'e te leh g'a mawˬ. Awˬ lawn ve chi awˬ viˉ paˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ law chi nawˬ awˬ lawn ve mehˬ, ngaˬ awˬ lawn ve mehˬ chi. Chi a pa taw nawˬ awˬ lawn nawˬ hk'a dehꞈ na g'a k'oˆ ve yoˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn teˇ hpaˍ na g'a yaˇ shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ shu a tuˬ ve awˬ maˇ ve na maˇ g'a shiˍ law k'oˆ ve. Lehˬ chi a pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a pa taw ngaˬ hui na maˇ g'a shiˍ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 2 ehˉ 15, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi co ha hpawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, chaw maˇ ve na maˇ g'a ceh. Chi a pa taw leh teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ yaꞈ sheh bon lawˬ hk'a shuˍ leh Awˬ ha hpu chi a g'a laˇ maˇ k'o, Awˬ ha hpu G'uiˬsha te leh bvuhꞈ keu ve tawˇ hkawˇ chi co ha hpawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ chi dawˇ pawnˍ leh dawˇ shiˍ g'a tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma hpaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ lonˉ ma awˬ bon nyiˇ ceuˬ cawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ. Teˇ maˬ, ngaˬ nawˬ hui, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tan te leh suh cawˇ mawˬ naˆ k'ai cawˇ ve htaꞈ hkanˍ suh cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon chi awˬ te laˇ ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve, te laˇ ve awˬ bon k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh a htoꞈ ma le k'oˆ a k'o, laꞈ ka leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ te leh awˬ tan te leh teꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ teꞈ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw teꞈ ve ce k'oˆ, Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 2 ehˉ 20 lo lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hkanˍ suh yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ heˆ. Chi teˇ hkeh gaˬ la tuˬ chi lehˬ, chi teˇ hkeh gaˬ la tuˬ chi laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la. Nawˬ ve beuꞈ ve shiˉ ve leh nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh hpehꞈ la ve chi teˇ maˬ. Nawˬ awˬ tan nawˬ hk'a k'oˆ ve tawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ, nawˬ hk'a nyi ve mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ caˇ. Teˇ hpaˍ awˬ tan chi teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ tan te leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve k'o chi teˇ maˬ chi a, maˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve teꞈ tcuh la pa taw k'oˆ ve naˉ, lehˬ chi hk'e ceh ngaˬ hui maˇ ve na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ tan te leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi teˇ hkeh gaˬ ve chi ngaˬ ve awˬ lawn nawˬ maˇ suh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw teꞈ la maˇ g'a. Suh ve oˇ htoꞈ ma le. Nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ nyi ngaˬ ve chi maˇ suh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ tan te leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Chi a pa taw laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui dawˇ ve ceh, ngaˬ hui dawˇ ve le, oˇ G'uiˬsha kanˉ k'o ngaˬ hui te ve chiˇ aꞈ ve, mehˉ k'o nawˬ ve chiˇ aꞈ ve, nawˬ ve te ve teˇ hpaˍ daꞈ ve a le, nawˬ hk'aˇ nawˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve a, G'uiˬsha chi a luˬ maˇ g'a. Teˇ hkeh k'awꞈ taˆ e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aw chehˇ leh te ve daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ te ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve daꞈ ve ceuˬ kaꞈ, chi a pa daꞈ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a la k'oˆ htaˇ k'o, hk'aˬ hk'e le naˍ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co a hk'oˆ maˇ uiˍ la awˬ lawn chi teˇ hpaˍ na maˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui te laˇ ve awˬ bon nyiˇ ceuˬ, teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh laꞈ ka leh chaw te laˇ ve awˬ bon, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ ta te leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ cawˬ k'o ma le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ, chaw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ ta te leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chi teˇ maˬ kanˉ te ve. Chi a ngaˬ chi hk'e te na g'a tuˬ a yeˇ jaˇ le. Teˇ g'aˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, a shu teˇ g'aˇ le laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te ve, jawˇmawˇ k'oˆ htaˇ ma chi hk'e jawˇmawˇ k'oˆ gaˇ ve, hawˉ hkaꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, chaw uiˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hk'aw lo. Teˇ g'aˇ Niˆkawˇdeˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ htaˇ, Yuˇdaꞈ awˬ ceuˬ hk'aˇ laˬ ve chaw, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ geh caˇ yaꞈ la ve chaw. Teˇ g'aˇ G'uiˬsha ca ve chaw yoˬ naˉ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ yawˇ ca chehˇ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ chi hk'e hpehꞈ le k'oˆ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ chi maˇ g'a mehˍ. Liꞈ hpu paˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ yuˬ tawˆ taˍ ve lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chaw shehˆ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ maˇ kaꞈ ceh ceh, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve aˉ yaˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˬ maˇ hpehꞈ. Chi awˬ Hpaˍriˍsehˇ ce liˇ ka liˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve ce liˇ ka liˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ lo hk'aˬ hk'e le. Lehˬ yawˇ hui ce liˇ ka liˇ daꞈ jaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chaw. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ chi saˍ laꞈ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw ve saˍ laꞈ, bon k'oˆ ve saˍ laꞈ, shu aꞈ maˍ chehˇ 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 ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, Yuˇdaꞈ chaw k'o suhˍ chi g'aˇ ve Sanhedrin k'oˆ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo ve uiˍ jaˇ bon jaˇ ve awˬ bon teˇ moˍ cawˬ ve naˉ, oˇ ve k'o suhˍ chi g'aˇ k'o yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ loꞈ yaꞈ ve. Hk'e k'o, Niˆkawˇdeˍ chi awˬ Hpaˍriˍsehˇ G'uiˬsha ca ve chaw, chaw uiˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o htaꞈ ma leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a shiˍ ve k'o htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka oˇ hkanˍ suh tuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ sha hawˉ shehˍ piˇ tuˬ ve lehˬ, muˇ raˬ leh a leh aˬ cawˬ k'oˆ ve shehˆ chi cawehˬ, hpaˆ jaˇ ve oˇ ve shehˆ chi cawehˬ, aˬ laˬ hk'e awˇ g'aˇ chi tiˉ lo hpaˆ yuˬ la ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve awˬ to htaꞈ shehˍ piˇ tuˬ ve, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Lehˬ chi a pa taw chaw lo ngaˬ hui chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ chi awˬ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ k'oˆ piˇ leh k'oˆ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ te ve teˇ hpaˍ chaw lehˬ, awˬ heˆ aˉ tuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ k'oˆ nawˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ k'awꞈ pa piˇ ve lehˬ, ngaˬ nawˬ tehꞈ na k'oˆ la ve naˉ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpaw la k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ loꞈ e. Yaꞈ nyi awˬ heˆ aˉ tuˬ te ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ ma lehˬ, awˬ suhˉ paw ve teˇ ceuˬ. Ngaˬ laiˉ k'oˆ k'oˆ hk'a ve lehˬ, mvuhˇ ceuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yehˇ g'a tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le cawˬ ve, gu na-e ve kanˇ paˆ cawˬ ve, aˉ tuˬ te ve kanˇ paˆ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, aˉ tuˬ te ve, na-e gu na-e ve ceh nawˬ lawˬ k'oˆ k'oˆ e ceh g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ caˉ taˍ, caˉ taˇ g'a tuˬ ve lehˬ, aˉ tuˬ awˬ heˆ ceh te leh nawˬ yuˬ k'o k'oˆ e ceh nawˬ shiˍ leh k'oˆ e ceh g'a ve, yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve caˉ taˍ la maˇ caˉ taˍ. Chi a pa taw Niˆkawˇdeˍ k'oˆ chehˇ ve tawˇ chaw, a naˍ a bvuhꞈ a caˉ daꞈ leh awˬ heˆ te ve laiˉ ceuˬ, chaw G'uiˬsha geh laˬ maˇ te maˇ g'a k'oˆ chi a, yawˇ oˇ ve a yeˇ te chehˇ naˉ. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha geh g'a ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ bon lawˬ leh g'a ve awˬ htaꞈ hk'oˆ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ htaꞈ ma, nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ laˇ chehˇ, tawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ chi. Teˇ pawˆ chaw lo ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi lehˬ, awˬ heˆ aˉ tuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ aꞈ kehˉ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ chaw, awˬ hk'aw k'oˆ ve co ha pa ve kanˇ paˆ lehˬ, chaw yaˇ nyi maˇ mawˬ ve co ha cawˬ ve, nawˬ hk'aw cawˬ ve nyi ma kaꞈ, co ha nyi ma teˇ geh cawˬ ve chi a k'awꞈ pa tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ meh k'o te maˇ g'a le. Chaw a shu te laˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ te laˇ g'a ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te maˇ g'a chehˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ cuˇ caˇ te ve chaw, chaw daꞈ teˇ hkeh teˇ ngaˬ hui te g'a le. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi a pa taw chaw lo teˇ kaˬ teˇ hk'awꞈ hk'e k'o, yawˇ hui bon moˍ k'o awˬ hoˉ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, paw kaꞈ paw sha ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ hpehꞈ laˇ, maˇ gaˬ hpehꞈ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve. Chi pa awˬ suhˉ paw la ve htaˇ, awˬ suhˉ k'oˆ ve chi awˬ cawˬ pa taw hk'a cawˬ leh awˬ piˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leh chi pa taw cawˬ ve awˬ lawn chi a yiˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yiˇ leh na le. Awˬ lawn k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ paw teˇ pawˆ cawˬ na. Chi pa taw paˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve chi, nyiˇ pawˆ paw ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ suh ceˇ. Awˬ e uˉ peunˍ paw la ve g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ suh ve, awˬ to chi teˇ maˬ ceh g'a suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ ceh paw k'o nyiˇ pawˆ g'a suh ceˇ. Awˬ e uˉ peunˍ paw la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ maˇ paw la teˇ pawˆ ciˉ nawˬ paw la k'o, aˬ htoꞈ ma g'a suh, awˬ to kaꞈ g'a suh leh co ha kaꞈ co co taiˍ taiˍ a miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve, g'uiˬ po k'o co co taiˍ taiˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a suh tuˬ ve. Chi pa taw awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw la tuˬ ve chi ngaˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e peuˬ taˍ ve chi, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ cawˬ, ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15:47 k'awꞈ nyi htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve Aˍdanˍ k'oˆ ve, Aˍdanˍ teˇ maˬ na nyi laˇ leh, Aˍdanˍ hk'aw awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Aˍdanˍ hk'aw maˇ cawˬ le. Laˇ bvuhˬ laˇ hehꞈ paˍ laˇ, kaˇ laˇ laˇ htaiˇ chehˇ laˇ maˇ heˆ. Chi cawˬ sheˍ kaꞈ maˇ heˆ. Aˍdanˍ, Aˍdanˍ ve chi teˇ g'aˇ cawˬ, hpanˍ ceˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, leh G'uiˬsha hpanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ hpehꞈ a shu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ awˬ pa awˬ e cawˬ leh, maˇ cawˬ. Teˇ tehꞈ awˬ pa tehꞈ tehꞈ maˇ cawˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ ve leh hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Aˍdanˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o yawˇ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi maˇ hkanˍ yuˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ g'a taˍ ve le. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ awˬ meh g'uˇ suhˍ htaˇ htaꞈ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, chi pa taw Yeˍsuˆ venˇbaˆ cawˬ la maˇ cawˬ. Aˍdanˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ taˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Aˍdanˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te ve, venˇbaˆ te taw venˇbaˆ loꞈ la ve, venˇbaˆ loꞈ la ve pa taw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve le. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma cawˬ le, hkeu a ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'aw cawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve chaw, chaw awˬ piˍ leh hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve chaw awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh htaiˍ k'awꞈ laˇ ve awˬ bon, te laˇ ve awˬ bon cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve hkeu a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve, nawˬ hk'aˬ ma miˬ g'awˇ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shu shawˍ kaꞈ, htaiˍ k'awꞈ maˇ shuˍ G'uiˬsha mehˆ caˆ g'uˇ suhˍ cawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw yaˇ. Awˬ lawn ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw, chaw tehꞈ shawˍ laˇ cawˬ ngaˬ hk'aˇ ve shawˍ maˇ, G'uiˬsha shawˍ laˇ htaˇ, a shu te leh le Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh, ca la ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te leh a htoꞈ ma hpehꞈ le, chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ ca ma lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a paw la ve tawˇ hkawˇ chi yaˇ mehˍ paw la ve, paw la ve chaw awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve naˉ lehˬ, Yoˇhanˬ 1:13 awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ pa taw maˇ heˆ, chaw yaˇ a loˍ kaꞈ pa taw G'uiˬsha pa taw paw la ve ceˇ. G'uiˬsha paw laˇ htaˇ paw la ve k'o, hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ suhˉ paw la ve teˇ hk'aw htaˇ laiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ g'a mawˬ ve le. A ciˉ nyi ma heh leh, a ciˉ nyi ma heh leh haiˬ kehˉ chaw k'o, yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa paw tuˬ ve kaꞈ a ciˉ heh leh G'uiˬsha hk'e piˇ ve kaꞈ g'a mawˬ. Caˬ Pawˇluˆ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ pehˍ ve, hk'aw hk'aw yuˬ keu ve le, heh ve, haiˬ jaˇ ve chaw, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ pa la htaˇ hk'a caweh g'a hkanˍ ve, mvuhˇ nyi ti la ve, lehˬ mehˆ shiˍ cuˇ ve, nyiˇ shehˆ nyi, oˇ hk'e te htaˇ, lehˬ Daˍmaˍsehˆ Hkriꞈ yaˇ k'o oˇ hk'e te mehˆ cuˇ leh g'a hkanˍ htaˇ, oˇ ve te leh awˬ suhˉ paw la piˇ lawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyiˇ lehˬ te paw kaꞈ cawˬ ve naˉ, lehˬ k'ai te paw leh k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ceh maˍ piˇ ce a shawˉ to venˇbaˆ dawˇ hkawˇ te te k'oˆ te htaˇ, shehˆ iˉ g'aˇ a shawˉ to venˇbaˆ dawˇ hkawˇ leh, paˍ leh, maˇ shiˍ daꞈ teˇ paw ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, ca lo ngaˬ hui chaw hk'aw lonˉ teˇ g'aˇ k'o a shaꞈ teꞈ htaˇ haiˬ ve g'aˇ teꞈ haiˬ leh, yawˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ hk'a te g'a hkanˍ le. Laꞈ ka k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a hkanˍ ve, haiˬ jaˇ leuˆ pa taw, paw la k'o laꞈ ka k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve cawˬ, nawˬ hkanˍ a nyi, hk'aˬ hk'e taw hkanˍ haˍ jaˇ ve. Oˇ hk'e g'a hkanˍ leh suh la paˇ neˇ htaˇ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve. Oˇ kaꞈ chi pa taw, nyi ma heh k'o heh ve hk'a shuˍ, hk'a suh awˬ hk'aw te leh hkanˍ tcuh tuˬ k'awꞈ maˇ leh awˬ suhˉ paw la ve kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e a hkaw-anˬ piˇ ve htaꞈ, teˇ hpaˍ k'o hpiˍ g'awˬ dawˬ ve le. Yaꞈ nyi shaˍ lonˉ hk'a chehˇ teˇ hpaˍ hpiˍ dawˬ leh suh la paˇ neˇ htaˇ, G'uiˬsha ca leh G'uiˬsha oˇ htaˇ awˬ suhˉ paw la piˇ ve. Teˇ maˇ g'a awˬ shaˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ suh tuˬ k'oˆ a ve le. Chaw chi hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ suh paˇ neˇ kaꞈ k'oˆ a law ceh mehˍ, nyi ma hui kaꞈ. Awˬ lawn suh ve k'oˆ chi nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve le, hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ tehˆ k'o a k'o, suh htaˇ teˇ gaˬ pa lehˬ nawˬ lehˬ yaꞈ k'aw ca maˇ hk'e k'ai mehˍ. Leh a shaꞈ k'o, chi pa ngaˬ hui cuˇ yiˍ piˇ ve hk'aw k'oˆ le, yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve chaw uiˍ paˍ hk'e taˇ te. Chaw uiˍ paˍ chaw yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve. Ca ma oˇ chaw suh htaˇ lo nawˬ chi pa oˇ pa yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve k'o, ca maˇ g'a ve yawˇ a shaꞈ k'o shaˉ maˇ ca le. Chi pa taw awˬ viˉ paˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ, paw ve aꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve le. Tawˇ pa haˉ awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ maˬ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ, a shu te leh hpehꞈ la ve, awˬ pa ve awˬ yawˇ te leh awˬ e teˇ geh te leh le kawˇ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ chaw hpehꞈ leh paw la ve ngaˬ hk'aˇ nawˬ paw la maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ te maˇ g'a hpehꞈ tcuh tuˬ le. Nawˬ te paw la htaˇ nawˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, paw la tuˬ ve chaw awˬ yawˇ, awˬ pa ve awˬ yawˇ, awˬ paw la tuˬ ve hk'aw hpehꞈ k'oˆ le, awˬ yawˇ, oˇ ve chaw teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ le. Chi pa taw cawˬ lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hpehꞈ la ve chaw, awˬ pa awˬ e te leh g'a paw la ve chi ngaˬ hui hpawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ a loˍ ve le. Nawˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ chi le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui awˬ e teˇ g'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ chi awˬ lawˉ peuˬ htaꞈ te leh g'a hpu ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ e teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve naˉ, yaˇ miˇ haˉ htaˇ awˬ suhˍ shaˍ daꞈ leh, le nyi sha ve awˬ to cawˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ hpu a laˇ ve nyi sha ve, maˇ nyi sha le. Teˇ awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ yaˇ hpu ve, chaw lo paw ve awˬ laꞈ caˉ daꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Chaw paw ve na g'a piˇ dawˇ leh, awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ hpu a laˇ k'o, a pa te g'a te leh yawˇ g'a ce ka ve, g'a jaw k'ai ve, yawˇ ca g'a ve, yawˇ ca hpehꞈ laˇ, ca maˇ hpehꞈ, g'a ce k'ai ve, g'a jaw k'ai ve, yawˇ dawˇ cawˇ ve, ca maˇ hpehꞈ la dawˇ leh oˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ g'a ce k'ai ve, chehˇ ve cawˬ ve g'a ce k'ai ve le, maˇ k'ai cawˇ ve awˬ te yawˇ maˇ k'ai hpehꞈ le, g'a jaw k'ai ve le kuiˬ le, maˇ chiˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a jaw k'ai ve hehˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ chiˇ taˍ laˇ. Awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ hpu a htaˇ nawˬ nyi nyi k'oˆ ve le, hu jaw chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ hk'a ma g'a hkanˍ g'a tuˬ le. Le, g'a jaw k'ai, jaw kuiˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma g'a te le, paw la maˇ teˇ gaˬ k'o, g'a hkanˍ ve, uˉ peꞈ naˍ ve le, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui awˬ laꞈ caˉ maˇ gaˬ, paw la tuˬ ve yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon g'a hkanˍ ve le, g'a hkanˍ ve. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e g'a hkanˍ peuˬ htaˇ awˬ leh meuˇ k'o, paw tawˆ la ve, yaˇ paw tawˆ la. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui paw la tcuh ve chaw le, G'uiˬsha yawˇ ve hpu ve awˬ ceuˬ k'oˆ chi awˬ hk'aw ma k'oˆ chehˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ geh laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ paw la tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a htaꞈ hk'a te le, awˬ suhˍ shaˍ k'oˆ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˍ shaˍ k'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ g'a laˬ ve le. Laˬ peuˬ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a htoꞈ ma g'a te le, g'a ce g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇ baˆ te la maˇ te, yawˇ a loˍ hk'e te gaˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a jaw k'ai ve, yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o hkanˍ htaˇ le, yawˇ